Canwn dy glodydd a chyhoeddwn dy enw wastad ac I bellafoedd byd. Soniwn am dy drigaredd a thras, am feichiau'n cael eu codi, cadwynau'n cael eu datod, maddeiant, bywyd newydd, gobaith, heddwch. Canwn dy glodydd heddi arglwydd, a chyhoeddwn dy enw tra bod anadl yno. Wedi da iawn I chi gyd a chroeso cynnes I roedfa. Mae'n hyfryd I gael eich cwmni chi. Diolch yn fawr iawn I chi gyd am ymuno ni a bendith ar y gwasanaeth. Distewch cant mae presenoldeb Crist, y sanctaidd un y ger llaw. Dewch blagwch ger ei fron, mewn dwfn farchedig frawr. Di bechod yw e fe, lle saif mae'n sanctaidd le. Distewch cant mae presenoldeb Crist, y sanctaidd un ger llaw. Distewch cant gogoniant Crist ei hun, ond cylch lewyrchan green. Belisga sanctaidd dan, mawr ei ysblander fri. Brawachus yw ei nerth, breswylydd mawr y berth. Distewch cant gogoniant Crist ei hun, ond cylch lewyrchan green. Distewch cant mae nerth yr arglwyddiwr yn symud yn ein plith. Dawyn hiachau yn nawr, gweinyddau ras fel gwlith. Begliw ein hegwan lef, trwy ffydd erban i'w chef. Distewch cant mae nerth yr arglwyddiwr yn symud yn ein plith. Llyfr y Datguddiad, Pennod 3, y neges I Sardis. Ac at angel yr eglwys yn Sardis ysgrifenna. Dyma mae'r hwn sydd ganddo 7 ysbryd a'r 7 seren yn ei ddweud. Gwn am dy weithredoedd a bod genid enw dy fod yn fyw mai marw ydwyt. Bydd effro a chryfhar hyn sydd ar ôl genit, sydd ar darfod amdano, oherwydd ni chefais dy weithredoedd yn gyflawn yng ngolwg fy niw I. Cofia felly, beth y dderbyniaist ac a glywaist, cadw at hynny ac edi farha. Os na bydd I ti ddeffro, fydd o fel lleidir ac ni chei wybod pa awr y dof atat. Ond y mae gennyt rai enwau yn Sardis nad ydynt wedi halogi dillad. Caiff yr haen rodio gyda mi mewn gwish gwen, oherwydd y maent yn deilwng. Yr hwn sy'n gorchfygu, gwisgu'r ef yn yr un modd mewn dillad gwyn, a'i enw ef ni thoraf allan fyth o lyfr y bywyd, a chyffesaf ei enw ger bron fy nhad, a cherbroni yngylion ef. Yr hwn sydd ganddo glist, gwrandawed beth mae'r ysbryd yn ei ddweud wrth yr eglwysi.
Mae'n amheus iawn gen i os oes yna air sy'n cael ei ddefnyddio'n amlach heddi mewn cylchoedd eglwysig na'r gair arolwg, survey. Mae yna sawl pwyllgor wedi alw gyda'r bwriad o wneud survey o'n sefyllfa ni. Wel, dydy gwneud survey o'n heglwysi ni ddim yn rhywbeth newydd. Fe wnaeth Iesu Grist survey o'r deml yn Jerusalem yn ystod wythnos olaf i yrfa ar y ddeiar hon. Ac fe gondemniodd y trustees yn llym iawn am ganiatáu'r lle cysigredig hwnnw fod yn ogof lladron yn lle i bobl wneud defnydd ohono. Ac nid yw Iesu Grist wedi peidio gwneud arolwg o'n heglws ni. A dyma i ni cael yn y seithfed llythyr at eglwysi Asia. Y Crist sy'n gwneud y survey, ond Ioan sydd yn cofnodi'r survey. I ni siws wedi edrych gyda'n gilydd ar ddwy o'r 7 eglwys a dderbyniodd lythyr, y mae cofnod ohonyn nhw yn llyfr datguddiad. I ni wedi edrych ar eglwys Laodicea ac i ni wedi edrych ar eglwys Pergamus heddi. Heddi, i ni'n mynd i droi at eglwys Sardis. Nawr, tre pwysig a chyfoethog oedd Sardis. All roads lead to Rome, medde rhywun. Wel, yn y cyfnod hwn, all roads lead to Sardis oedd hi. Fe ddath Sardis yn ganolfan fasnach a thraffig. Ond fe ddioddefodd Sardis ddeiargryn ofnadw. A thrwy heilionir y merawdwr Tiberius, fe hael adeiladwyd a thyfodd eto i'r fath raddau fel y cafodd ei galw y ddinas fawr, the Great City. Ac i'r eglwys yma'n Sardis yr ysgrifennwyd llythyr, a dyma'r llythyr llyma o'r 7 llythyr a ysgrifennwyd. Ac felly gewn ni sylwi ar yr arlolwg a wnaed ar yr eglwys hon yn Sardis. Gynta i gyd, mae yna feirniadaeth yma. Y peth cynta am yr arolwg yn dweud yw bod yr eglwys yn farw, ac eto mae ganddi enw i bod hi'n fyw. Fe ystyriwyd hi yn eglwys lwyddiannus a gweithgar. Bydde hon ddim wedi cael unrhyw drafferth i ddenu gweinidog. Mae'n hawdd iawn i ddychmygu pobl yn dod i'r oedfa yn yr eglwys hon, rhyw ymwelwyr, ac yn sylwi bod yna gynulleidfa dda. Gweld y cyhoeddwr yn codi ar ei drad a'i glywed yn rhestru cyfarfodydd yr wythnos. Llun cwrdd gweddi, mawrth dosbarth Beiblaidd, mercher seiat, iau y gymdeithas llywyddiadol, di Gwener, di Sadwn, tan y Sul. Pidwch anghamddeall i, nid condemnio'r cyfarfodydd wythnos dwi'n dweud nawr, oherwydd yn sicr mae yna le pwysig iawn iddyn nhw. Ond fe all y cyfarfodydd fod yn gyfrwng i osgoi y cyfarfod â Duw. Life is a meeting and not meetings. Ac fo'n fynd allan o'r oedfa, dyma'r ymwelwyr yn dweud wrth ei gilydd, wel, mae'r eglwys hon sydd yn Sardis, wel, mae e'n fyw. Glywsoch i'r holl bethau yn cael ei gyhoeddi? Fe ddwedwyd rhywun, it was positively humming with activity. Ond fe all golwg allanol pethau fod yn dwyllodrus yn gall. Yn allanol, roedd eglwys Sardis yn fyw, ond yn ôl yr arolwg a wnaeth Iesu Grist ohoni, yn fewnol, roedd yr eglwys yn fynwent ysbrydol. Mae llygaid Crist chi'n gweld yn treiddio tu mewn i'r dillad at y galon, ac o ran ei chalon crefyddol, roedd yr eglwys yn Sardis mor farw a hoelen. Roedd hi wedi ennill enw da i fod yn fyw ond sylwch. Enillodd yr enw honno gan ddynion, ac nid gan Dduw. Yng ngolwg dynion, roedd gweithredoedd eglwys Sardis yn ragori ar eglwysi eraill, ond yng ngolwg Duw, roedd hi'n ddiffygiol. Fel Cristnogion, mae gennym ni gyd gyfrifoldeb yn dos tuag at ddynion a menywod, mae gyda ni gyfrifoldeb tuag at ein brodyr a chwiorydd, ond mae'n prif gyfrifoldeb ni Dduw, ac i Dduw yn unig yr ydyn ni'n atebol. Yr unig ffordd y gallen eglwysi ni fod fel eglwysi mewn gwirionedd yw drwy roi ei hunain o dan farn Duw. Nid fod eglwys yn cael yr enw i fod hi'n fyw. Dyna gyda sy'n bwysig, ond i bod hi yn fyw yn fe. Yr ai beth a ddaw i'r amlwg yn yr arolwg hwn o eglwys Sardis yw hyn. Wedi'r feirniadaeth, fe ddaw na anogaeth wedyn. A mae hynny bwysig yn dywe. Os ni'n beirniadu, mae eisiau ni annog hefyd. Mae Crist yn rhoi gorchymyn i'r eglwys. Bydd ddeffro, cryfha, cofia, edifarha. Bydd ddeffro. Oherwydd yma Crist yn dweud, fe fydd yn dod fel lleidir yn y nos, a smon ni'n gwybod pryd mae'r lleidir yn dod.
Mae e'n dod yn sydyn, mae e'n dod yn annisgwyl, mae e'n dod yr adegau hynny pam nad ydyn ni'n meddwl amdano fe. A mae rhaid i ni fod yn effro ar gyfer dyfodiad Crist. Deffro fe wnaed, deffro ni fydd. Rhaid i ni fod ar flaenau'n trad oherwydd dydyn ni ddim yn gwybod pryd y bydd yn dod. Cryfha wedyn, cryfha'r hyn sydd ar ôl gennyt. Wi lico'r frawddeg hon. Cryfha'r hyn sydd ar ôl gennyt. Oedd na ryw reichioni yn rywle yn dal i losgi yng nghalonau'r bobl yma. A dyma Crist yn apelio at di gryfhau'r wirechionau honno. Oedd angen procio mwyn i gryfhau. Cofia wedyn, gweinidogaeth fawr ydy gweinidogaeth y cof. At gof pobl Israel yr apeliodd Moses pan o'n nhw yn ddiffugio ar y daith i Ganan yn dyfe. Ond cofiwch, medde Moses, cofiwch yr holl ffordd ar arweiniodd yr arglwydd chi. Cofio, a mae yna gof yn perthyn i bob eglwys. Cofio fel y bu yr eglwys honno yn y gorffennol. Fel petai ar ei gwely ange, ond iddi godi'n gryfach nag eriod o'r gwely hwnnw. Edi farha, tro rownd i wynebu'r ffordd arall. Mae'r troi yn bwysig yn dywe. Mae'r troi yn rhan anhepgor o fywyd y Cristion. Sylweddoli bod ni'n mynd i'r cyfeiriad rong a bod ni eisiau ni edi farhau a throi a newid cyfeiriad, troi rownd. Yr anogaeth, bydd effro, cryfha, cofia ac edi farha. Ond mae yna un peth bach arall yn dangos lan yn yr arolwg yma hefyd, a diolch bod hwn yma. Mae yna ganmoliaeth yma hefyd. Dydy hi ddim yn ddi gyd yn hanes eglwys Sardis, oherwydd bod Iesu wedi dweud bod rhai yno nad ydynt wedi halogi ei dillad. Hynny yw, yr rhai nad o'n nhw wedi cydymffurfio ar byd hwn, ac wedi bod yn driw i'w harglwydd. A dyma i chi y gweddill ffyddlon. Ac mae'n bwysig cofio fod na weddill ffyddlon wedi bod ym mhob cyfnod o hanes yr eglwys. Yr rhai hynny sydd ddim wedi halogi dillad. A thrwy'r gweddill ffynon, mae Duw wedi cyflawni gweithredoedd nerthol iawn. Gweithredoedd nerthol iawn yn wir. Y gweddill ffyddlon, a diolch i Dduw fod rhai ni gael ym mhob eglwys heddi. Rhai y gellir dibynnu arnyn nhw, beth bynnag y bor tywydd. Roedd gan y diweddar W.E. Nicholas y salm i'r gweddill ffyddlon, a mae'n salm wych. Licech chi glywed hi? Wel, dyma hi i chi. I'r gweddill. Fel angor i long mewn tymestol, felly yw teyrngarwch y rhai ffyddlon yn awr y difa terwch. Fel mir cadarn yn amser ymosodiad, felly yw ei ffyddlondeb hwy pan fo uchel sŵn yr herio. Gwyn fudedig ydynt, oherwydd ei cydwybod dda a'i llafur yn yr hen wynllanoedd. Ni fynant weld yr etifeddiaeth mewn sarhad, na'r dystiolaeth o dan y cwmwl. Tystion i'r arglwydd ydynt, yn ei sel ddi ysgog a'i dyfalwch wrth loiwyr trysor. Ni ddiffydd fflam gwirionedd yn ei bro, can sgryfion ydynt mewn cred, a'i gobaith sy'n goleuo ffenestri'r seintwar. O'i plegyd hwy, bydd eto sain gorfoledd yn y pyrth a llonder yng ngartrefu'r tir. Ei ffydd a geidw'r llwybrau yn y gored, fel na fydd ofer chwilio pan gilio'r cysgod. Tynant y dŵr o ffynhonnau doi, i gawgiau'r heddiw blin, a bydd y fory'n gwybod gwerth y gamp. Talwn iddynt wrogaeth wyw, cant chwy sy'n brainaru'r meisydd, i gynheuaf yr ysbryd glân. Wel, dyna i chi'r syrfei. Y feirniadaeth, yr anogaeth a'r ganmoliaeth. Ond fe gam ddeallwn ni'n llwyr fwriad y llythyrau yma, os i ni'n credu mae at eglwysu Gristnogol diwedd y ganrif gyntaf a dechrau'r ail ganrif y bwriadwyd nhw i fod. Maen nhw'n lythyrau'r eglwysu Cymru heddi.
hwn sydd ganddo glis grandawed ar beth sydd gan yr ysbryd i ddweud wrth yr eglwysi. Ond nid yn unig gwrando, ond gweddio hefyd. Ymwel â ni o Dduw yn nerth yr ysbryd glân, adfiwian calon byw, rho i ni newydd gan. Amen. Gawn ni weddio gyda'n gilydd. O Dduw ein tad a thad ein harglwydd a'n gweredwr Iesu Grist. Tro'n atat yn awr o Dduw mewn gweddi. Gan ddiolch i ti mae Duw wyt ti sydd yn gwrando ar bob gweddi. A mae hynny'n gysur i'n arglwydd. Ac yn ymwybodol o dad nad oes angen rhyw frawddegau hir arno ni, a ryw eiriau mawr blodeuog i siarad â thi mewn gweddi. Ond y medrwn ni droi ata ti a sgwrsio â thi naturiol. Ond hynny'n ymwybodol wrth gwrs o dy fawredd di, o dy allu di, ac mae rwy ti mor barod i wrando ar fobl fel ni. Ac mae hynny yn ei hunan yn destun diolch. I ni'n diolch i ti arglwydd nad yw drws agored gweddi byth ar gau, a bod llwybr gweddi bob amser yn rhydd i ni gael ei gerdded. Godad, i ni'n diolch i ti am dy ofal di ohono ni'n ystod wrthnos aeth heibio. Ac wrth i ni gamu fewn i wrthnos newydd yn ein hanes ni, fe weddiwn ni am dy arweiniad ac am dy nerth i ni eto'r wrthnos newydd hon. I ni'n diolch i ti arglwydd am yr hyn sydd gan yr erengil i ddysgu ni. I ni'n diolch i ti am bob neges a gawn ni. I ni'n diolch fod yr hyn sydd yn gyfarwydd i ni yn y Beibl eto'n gallu dod â ryw olwg ffres iawn i ni. Ac i ni'n gallu gweld air di mewn goleuni newydd wrth fyfyrio arno. Dyna beth sy'n mor gyffroes yn dy fe am y gair. I fod bob amser yn newydd. Llyfr y pethau newydd wrth gwrs yw'r Beibl, yr Israel newydd,
y cyfamod newydd, y person newydd yng Nghrist. Diolch Arglwydd fod ti dal i'n hysbrydoli ni i ddysgu pethau newydd ac i weld pethau drwy liged newydd hefyd. A hir y parha hynny, Arglwydd, wrth i ni barhau fyfyrio ar dy air di. A'r gair hwnnw'n parhau'n hysbrydoli ni, ac i ddwy'n cysur i ni, yn union fel y mae wedi ysbrydoli a dwy'n cysur i dy waredigion di ar hyd y canrifoedd. I ni'n ymwybodol, Arglwydd, fod na filiynau o bobl wedi dy addoli di isiws heddi. Isiws wedi myfyrio ar dy air di. Isiws wedi canu mawl i ti. A mae hynny'n gwneud i ni sylweddoli o'r newydd ein bod ni'n perthyn i deulu arbennig iawn. Teulu'r eglwys, teulu'r ffydd ymhedwar ban y byd. Yr eglwys sy'n cydio'r nef a'r ddeiar ynghyd, cyd-uned nef a llawr i foli'n harglwydd mawr mewn hyfryd hoen. Ac Arglwydd, mae'n naturiol felly yn bod ni'n meddwl am ein brodyr a chwiorydd yng Nghrist heddi. Fe gofiwn ni bawb yma'n lleol, rai sy'n perthyn i ni, ein teuluoedd, ein cymdogion, ein ffrindiau, ein cyd-aelodau, ein cydweithwyr. Ni'n gweddio dros bob un ohonyn nhw, Arglwydd, ar gychwyn wythnos newydd yn ein hanes ni. Ac wrth reswm, ni'n cofio am bawb sydd yn gaeth i amgylchiadu anodd ar hyn o bryd. Gaeth i'w heilwydydd, i wardi ysbytau, i gartrefi preswyl. Ni'n gaeth i afu ychydon felly nad ydyn ni'n ymwybodol ohonyn nhw. Y sawl sydd yn dioddef o afiechyd corfforol, ond o afiechyd meddyliol hefyd. I ni'n gweddio, Arglwydd, hefyd dros bawb ar hyd y lled y byd sydd yn byw heddi mewn ofn. Mae'n naturiol, Arglwydd, ein bod ni'n meddwl am y dwyrain canol, a'r sefyllfa gwbl erchyll ac a'r swydus sydd wedi datblygu yn y fan honno'r byd. I ni'n meddwl am bawb sydd wedi cael ei effeithio, gan y ryfela, gan y trais a'r anghyfiawnder yn y lle hwnnw. Ac ym mhob man arall, lle mae'n y ryfel a gormes ar hyn o bryd. Arglwydd, ni'n gweddio dros y bobl di sydd yng nghanol yr helbilon hyn. Ac ni'n gweddio hefyd dros Arglwydd dros bawb sy'n ceisio dod â chyfiawnder a heddwch yn ein byd ni. Ni'n gweddio dros yr elusennau hynny sydd wedi ymateb i'r argyfyngau. Ac ni'n gweddio, Arglwydd, y bydd bob yr un ohono ni'n gweld yn dda i gefnogi'r elusennau hynny yn ei ffordd yn hunain. Gweddio dros arweinwyr ein byd ni, a phawb sydd mewn awdurdod yn ein byd ni. Y bydd iddyn nhw arfer gras ac ymynedd adoethineb yn ei penderfyniadau. Yn wir, Arglwydd, mae'n bellu sefyllfa'n rhy ddyrus o lawer i ni i'w ddeall yn iawn. Mae y tu hwnt i'n meddyliau bych ni. Dyna pam, Arglwydd, yr ydyn ni yn cyflwyno'r byd i ti mewn gweddi heddi. Ac yn gofyn i ti gofleidio'r byd hwn yn ei boen ac yn ei ofid. Arglwydd, clyw ein gweddi felly, madda i ni hefyd ein beiau a'n pechodau. Madda i ni pam i ni'n di meddwl am ein hunain yn hytrach na meddwl am bobl eraill. Madda i ni am siarad pam ddylsyn ni fod wedi cadw'n dawel ac am beidio mynegu barn pam ddylsyn ni fod wedi gwneud hynny. I ni mor amherffaith, Arglwydd, ac i ni syrthio'n bryn iawn o'r hyn yn bwriadwyd ni fod yn dolwg di. Felly o dadnefol cod ni, a helpa ni i ildio thywyllis di yn unig, i bod hi'n anodd gwneud hynny ar adegau. Clyw ein gweddi felly, Arglwydd, yn enw Iesu Grist, gadewch i ni ddod yn gweddiau at ei gilydd drwy weddio'r weddi a ddysgodd Iesu i'w ddisgyblion ac i'w ddisgyblion ym mhob oes. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddi'r dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Daro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y myddyiw ninnau un dyledwyr. Ac nag arwai ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag drwg, canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant,
yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach. A gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.